Pertanyaannya, obat ngorok yang nggak kunjung sembuh. Kalau nggak kunjung sembuh teman-teman, berarti pengobatannya kadang diobati, kadang enggak. Jadi pengobatan itu ya harus rajin kita. Satu hari teman-teman buat pagi sore ngobatinnya. Caranya apa? Tarik lubang sotonya, bersihin, korokin, minumin. Habis diminumin baru ambil tepung tetraklor, taruh di kertas gini, dikasih tepung tetraklor, dituang, masuk ke sini semua. Pagi sore buat, pasti sembuh. Tapi ditambah injeksi pakai tisinol, diinjek juga tisinol 2 mili. Oke?